Chant de saint Samson, Épithalame, chant d'amour. Chapitre 2. L'épouse. À l'amour passionné de l'époux, répond celui de son épouse, ravi et absorbé en lui. De quoi est-il question à présent, ô mon amour et ma vie? Quoi? Je vois bien ce que c'est. Il faut que je chante les amours sans pareil de l'époux pour son épouse et de l'épouse devenue amour en son époux. Mais vous, que faites-vous, ma chère vie et mon époux? N'êtes-vous point passionnément affolés de moi? Il faut bien croire que oui. Aussi n'en doutais-je point, car si ce n'était pas vrai, vous ne vous seriez jamais fait chair de ma chair, eau de mes os. Non, vous n'auriez jamais abaissé votre infinité qui remplit tout à la dimension de mon humanité, pour m'épouser avec ce que cela implique, ce qui est beaucoup dire. Dites-moi, ma vie, ô mon époux, tout ce mystère indicible n'est-il pas objet d'admiration pour les séraphins, plutôt que de phrases pour l'exprimer de la part de votre épouse qui ne sait, sur ce mystère et en sa faveur, qu'un peu balbutier? Et il faut s'étonner si la contemplation de votre beauté intime et rayonnante produit en moi et pour moi une joie qui me ravit au-dessus de l'admiration, comme l'effet d'un amour qui absorbe en lui son objet. Alors, soumise à cet effet de l'amour, attentive et fixée à l'arrêt sur lui, l'épouse jouit ainsi de vous, son époux, et de vos divines délices. Ces délices sont pour elle, en vous-même, source à perpétuité d'un amour très simple et très dépouillé, ainsi que d'une connaissance inexprimable et de réjouissance, à raison de ce que vous êtes et en ce que vous êtes. 3. Un amour impossible à exprimer. Quoi donc, ah, mon époux? Si la vue ineffable et la jouissance que j'ai de vous pouvaient s'exprimer, ainsi que la joie qui me réjouit de plus en plus du fait de ma jouissance indicible dont vous êtes l'objet, sans doute le ferais-je, mais quoi? Si je voulais ou pensais le faire, que ferais-je par là, sinon m'amener et me réduire à l'impossible en ce qui concerne l'exposition et la description de l'état admirable, au-dessus de toute admiration, de ce qui se passe en vous et en moi. La raison en est, en un mot et pour tout dire, que je suis devenu amour de l'amour qui est en mon époux. Vraiment, vraiment, les anges se rient à présent de mon impuissance en me voyant en peine de me dire à moi-même qui vous êtes, votre amour et votre beauté, pour m'en faire vivre et m'en ravir de nouveau d'une joie toute nouvelle dans mes facultés. Vu ce que je suis, ce que je vois et ce que je possède sont une réalité qui dépasse la connaissance par le sens et son expression par les mots. Cette réalité se passe en vous, mon époux, et elle se passe en moi, que vous êtes entièrement. Et de ma beauté, vous n'êtes pas seulement quelque peu enivré, mais divinement affolé. 4. Cet amour se proclame par lui-même et commande le silence. Que puis-je faire et que puis-je dire, puisque vous êtes tout entier dans ma propre chair? N'est-ce pas tout dire? Oui, puisque c'est être tout. Et ce qui m'étonne sur ce fait, je parle de la commune, réciproque et unique union de nous deux,
c'est de voir la hardiesse qu'ont eue quelques-unes de vos épouses privilégiées, de découvrir aux hommes les abîmes des abîmes de tout cela. Mon étonnement tient au fait qu'il est clair que de parler de ces choses, même aussi hautement qu'on puisse le faire, c'est diminuer la gloire et la profondeur de notre union conjugale réciproque, simple et unique en notre chair et en notre esprit, plutôt qu'en dire tant soit peu la réalité. Au contraire, se taire et faire silence sur ceci serait mon plaisir et toute mon inclination. Car je sais que dans ce silence, je dois et désire voir le mystère de ce qui est ineffable en nous deux, dans l'union réciproque et commune de nous deux. En agissant ainsi, et par là même, je vous honorerai infiniment. Mais, que dis-je, pardonnez-moi, ô mon époux, je vous verrai et vous posséderai de façon indicible. Mais que dis-je encore, ô mon cher époux? Pardonnez-moi si je semble ne plus savoir ce que je dis ni ce que je fais. Nous nous possédons ainsi l'un l'autre, vous en moi et pour moi, et moi en vous et pour vous. 5. Amour partagé. L'époux divinise son épouse. En retour, celle-ci le comble de joie. Que reste-t-il à dire et à penser de cela, puisque nous sommes tous deux en notre centre et repos? On a beau parler sur ce sujet, je sais la différence avec la réalité elle-même. Vous m'avez, ô mon époux, ravi de vous et en vous. Et ainsi vous me tenez divine en votre divinité et de votre divinité. Je le crois fermement. Ce n'est pas étonnant, car je suis votre épouse, toute consommée d'amour en amour, toute divine et toute perdue en vous. Oui, pensiez-vous donc de bonne foi posséder votre épouse tout seul, sans qu'elle vous possède aussi, en la force de votre amour, à la fois arraché et partagé, qui nous ravit en tout également de bonheur, en notre commune jouissance et notre commun repos. Par là même, cet amour nous fait nous serrer de plus en plus étroitement l'un l'autre, dans la force de nos embrassements sans pareil. Ainsi sommes-nous également contents, également satisfaits dans le bonheur qui nous ravit l'un l'autre et l'un pour l'autre.